UMfi uLieutenant Colonel Kinnear waqala ukusebenzela inkonzo yesipolisa ngonyaka ka-1989 uzibandakanye necandelo elilwa amaqela oonqevu kwiminyaka emibini edlulileyo. Oogxa bakhe bamchaze njengomntu ebenobulumko ezimisele emsebenzini wakhe wokukhusela bemibeli. UMfi uKinnear wongwe ngeembasa eziliqela kule minyaka asebenzele ngayo inkonzo yesipolisa. Unyana wakhe umchaze uyise njengendoda ebizinikele emsebenzini wayo. My dad said, if you stand for nothing, you will fall for anything. So I would like to say to each and every single police officer out there, stand firm in what you believe in, stand firm in the oath that you took. Umphathiswa amapolisa Umnumzana Bheki Cele uthi kuza kuphandwa ukubulawa kwakhe. What really happened to the man when criminals were found around his house with weapons, with grenades, but that man was left naked and vulnerable. It's no use to come and cry here and act as if we have no background of things that happened. Owayesakubanga umdlali wombhoxo uZane ujongene namatyala amathathu kuquka nelokubulala emva kokubulawa kukaMfi uKinnear. Uza kuvela kwakhona enkundleni ngoMvulo.